Assalamualaikum Abiya. Waalaikumsalam. Saya Husni, ingin bertanya, bagaimana hukumnya orang yang ditugaskan untuk melakukan tugas hukum cambuk ataupun hukum pancung? Putra yang mana cit? Algojo. Manusia ataupun orang yang telah ditunjuk oleh kerajaan ataupun yang telah ditunjuk oleh hakim, adakala yang telah ditunjuk oleh seorang raja untuk menjalani tugas melakukan hukum cambuk bagi orang yang bersalah, ataupun orang yang ditunjuk oleh pimpinan negara supaya melakukan hukum pancung kepada orang lain. Makna jih meunoe, tanyoe sidroe algojo, tanyoe geuyue seupôt ureuëng peubuet salah, artinya na had. Ha, sidroe ureuëng ka jieb minuman, teudong hukum Islam. Gobnyan geujieb minuman. Geureumpok bukti nyata dan na pengakuan gobnyan ka geujieb minuman. Jadi, keputusan kerajaan, keputusan hukum agama, ureuëng nyang ka salah rot geujieb minuman ataupun ureuëng meuzina, payah seupôt 100 goe. Nyoe nyang jeuet keu peutanyaan, ureuëng seumeupôt nyoe na desya geuh? Adakah berdosa dia karena telah mencambuk orang lain? Tidak. Bahkan dia itu mendapatkan pahala. Berdosa algojo kalau dia menjalani tugas asal-asalan. Seupôt bacut-bacut, seupôt meunan-meunan, hana geuseupôt lagée geuyue dalam aturan syariat. Kiban seupôt nyang geuyue dalam aturan syariat? Beuet jaroe beumanyang watée beudeuh giti. Beuet jaroe beumanyang, seupôt ubé ék, hana peutheun-peutheun. Meunyoe gobnyan kareuna meuturi ngon ureuëng nyoe geuseupôt bacut, nyan gobnyan desya. Selanjutnya, orang yang telah ditunjuk menjadi algojo hukuman menjalani pancung orang yang telah berbuat salah. Geucok peudeueng, geutak gob, geutak bak takue, putôh ulée ngon badan. Na desya geuh ureuëng nyoe? Hana. Pakon? Karena menjalani perintah agama. Nyang salah nan beutôi, na keuluwarga tanyoe ipoh lé gob meunti. Tabeudôh tanyoe secara pribadi tajak tueng kisah, tajak cok hak, tajak tueng bela, tacok parang, tajak tak teuk gob maté. Hana tapreh dihukum lé raja, lé pimpinan, lé sultan. Nyan tanyoe salah. Mampu salah jih ka ipoh yah lôn. Salah geutanyoe kon bak masalah tapoh gob. Peue cit, salah geutanyoe melangkahi kekuasaan raja. Oh, tapeugah, bak nanggroe geutanyoe hana imé hukum kisah nyan. Hana imé, tanggong jaweueb keudroe ngon Allah. Ka hana hak protes tanyoe. Tanggong jaweueb keudroe tanyoe. Meunyoe tanyoe tajak cok hukuman secara pribadi, tamusyawarah, tajak cok hukuman keudroe teuh, tatueng bela keudroe teuh, nyan geutanyoe salah melangkahi raja. Uroe kiamat hana geutanyong tanyoe pakon tapoh gob. Bak ureuëng poh yah tanyoe geutanyong pakon kapoh gob. Tanyoe tabeudôh tapoh ureuëng poh yah tanyoe ataupun keuluwarga tanyoe. Han geutanyong bak geutanyoe keupeue tapoh gob. Nyang geutanyong bak geutanyoe, pakon kah hana kapreh keuputosan raja keuh. Ha. Nyan salah teuma secara pribadi. Ha, berarti kesimpulan, na desya ureuëng nyoe? Hana. Ha, karena geujalani perintah. Perintah nyan pih sesuai dengan hukum syariat. Ha, perintah agama. Selanjutnya, ada seorang laki-laki menzinahi seorang perempuan. Dan hamillah dia. Nyoe dia teuh, dia laki-laki. Ka lagée ureuëng beuet kita Jawa, dimandikan akan dianya, nya teuh, nya. Kana bak ureuëng sie keureubeuen? Bak masalah sie keureubeuen. Ha, meutuléh bak sie keureubeuen, dimandikan akan dianya, dibedakkan akan dianya, diwangikan akan dianya, dihiaskan akan dianya, semuanya dianya, dianya teuh. Geutanyong lé ureuëng, dianya teuh Teungku, hai nya kaméng. Ha, sabab nya mandum. Jadi geubeudôh ureuëng jameun meugah teumanoe watée kaméng beungoh uroe raya. Ha, teumanoe kaméng ka geuboh budak bak kubiri kiban hi ho. Ka geuboh lip ka geuhias. Ma nyang beutôi bagi, nyang beutôi nyang geuyue manoe ureuëng po keureubeuen dan keureubeuen nyan pih beugleh. Geuyue rhah hai cit. Nyoe berarti dan hamillah dia, dianya perempuan. Tapi tidak dinikahi. Dan setelah beberapa tahun kemudian, bertemulah anak sah si laki-laki ini dengan anak perempuan hasil zina itu, dan menikahlah mereka itu. Bagaimana hukumnya bagi mereka itu? Bék ilée tapeugah aneuk zina jih na sidroe ureuëng agam geumeuzina ngon sidroe ureuëng inong. Lheueh teujadi zina, keuheundak Allah Taala ureuëng inong nyoe mumé, lahé aneuk inong ataupun lahé aneuk agam. Beudôh ureuëng inong nyoe jak saboh jalan droe, lé ureuëng agam jak saboh jalan droe, lé inong jak mita lakoe laén ataupun hana mita, lé ureuëng agam nyoe geubeudôh geujak mita peurumoh laén, na aneuk geuh. Ha, bak peurumoh nyang sah, bak nikah nyang normal, nikah nyang sah, lahé aneuk. Inoe bak inong jameun, bak inong nyang geumeuzina nyoe, lahé aneuk inong ataupun aneuk agam. Meunyoe inoe lahé aneuk inong, berarti bak peurumoh nyang sah nyoe lahé aneuk agam. Nyang jeuet keu peurtanyaan, aneuk nyoe nyang agam, aneuk ureuëng agam nyang tukang meuzina jameun. Ék sah aneuk zina jih imeunikah ngon aneuk gobnyan nyang kon zina? Bék ilée tapeugah ngon aneuk, meungon gobnyan pih sah. Yah zina geumeukawen ngon aneuk nyang lahé bak gara-gara gobnyan meuzina jameun. Lheueh geumeuzina ngon mai, geumeunikah ngon aneuk. Lagée mie pajoh aneuk na. Nah. Karena hana sebut hukum nasab, hana masalah. Nyoe aneuk gobnyan nyoe ajnabi deungon aneuk inong nyoe. Hana ikatan, hana hubungan darah. Sabab aneuk zina jih woe hukum keu mai. Artinya keudeh sebut nasab ih. Oh watée dimeunikah nyoe si inong nyoe ka mumé, lahé aneuk inong. Geubeudôh ureuëng inong nyoe geumeukawen laén teungoh masa geumeungandong aneuk zina. Adakah aneuk nyang lahé nyoe na seubot yah keu ureuëng nyang geumeunikah teungoh gobnyan mumé zina? Hana. Mai si inong nyoe lé aneuk manyak nyoe watée lahé bai ngieng na lakoe, na ureuëng agam di rumoh. Nyan kon yah jih keu lakoe mai. Jih hana yah. Maté meunikah han treuk meunyo jih inong bagi, ipeujok droe bak hakim lagée nyang ka tadeungoe. Berarti jih tahkim droe. He, makanya geupeugah beu han geubi peunikah. Meunikah sah ngku. Ureuëng inong nyang mumé teungoh, ngon nyang mumé gara-gara zina. Ék jeuet geumeunikah gobnyan teungoh mumé nyan. Meunyoe huköm dasar sah nikah ureuëng inong nyang hamil di luar nikah. Na ureuëng agam jak meunikah ngon inong teungoh mumé gara-gara zina. Ék sah nikah? Sah. Nyang gét bagi bék meunikah. Nyang gét bék. Meunyoe nikah, sah. Pakon gét bék meunikah? Takot singoh watée lahé aneuk inong, hana ureuëng nyang tem meungaku nyoe aneuk zina bak peuteumé lé. Bahkan ramé ureuëng geuminah, lahé treuk aneuk daerah jiôh. Hana soe teupeue nyan aneuk zina. Keuneulheueh buet, singoh watée meunikah aneuk zina nyoe, ka geujak dong lakoe mai keu wali. Nyan sama dengan zina yang berkelanjutan. He, keu jawaban bunoe, sah. Pakon? Karena memang hana hubungan teupeue. Ajnabi awaknyan. Yang selanjutnya, assalamualaikum, ya, waalaikumsalam. Lôn keuneuk teumanyong, izin bertanya, apa hukumnya golput? Golput nyoe peue binatang lé? Terima kasih. Putra golput. Oh, hana ikut pemilu. Golongan putih, ya. Golput, golongan putih. Maksud putih hana warna, hana jak taho. Uroe pemilu, cok keuleumbu, éh rumoh. Ék jeuet tagolput, nyan jeuet ngon han jeuet teungku bak droe geutanyoe. Man meunyoe neutanyong bak lôn, droe Nabian neugolput peue han. Meunyoe ngon gara-gara hana tajak geutanyoe, hana jadeh meunang ureuëng nyang gét meunang dalam ileumé Allah. Meunurot masa uroe nyoe, nyan tanyoe salah. Kadang ngon tajak tanyoe na suara sineuk treuk. Tanyoe tayakin gobnyan até tabandeng-bandeng dia lebih baik daripada yang lain. Meunyoe tangieng nyang beutôi that uroe nyoe, meugeutanyoe tukang piléh that beutôi. Kiban tanyoe jak peugah gob salah, droe teuka timang raya nyan. Ai tajak piléh nyang pancuri, itanyoe pih sama gaji cit. Iji cue kaméng, tanyoe tacue keubiri. Cuman nyang geuyue kalon, geuyue kalon nilai kebaikan, geuyue bandeng. Meunurot masa uroe nyoe, taneuk jak piléh peumimpin uroe nyoe lagée masa Saidina Umar. Calon peumimpin beulagée Saidina Umar, ék na, hana barang bu. Karena bihasabeh meunurot masa. Gét peumimpin karena gét rakyat. Allah Taala han geubi peumimpin nyang taat meunyoe rakyat tukang peubuet maksiat. Sabab peumimpin lahé daripada tuboh rakyat. Meunyoe rakyat brok, nyang lahé peumimpin brok cit. Artinya brok, brok dengan aturan yang ada. Meunyoe tajak peue bék, meunyoe teukeudi tajak, tabeudôh tapiléh, dudoe lheueh tapiléh, paléh bak ateueh nyang kana. Nyai tanyoe, geuyue tawasul-tawasul lah até tapiléh nyan. Ya Allah, nyoe lôn piléh meunurot iéleumé nyang na bak lôn, ya Allah. Teukeudi meunyoe salah, ya Allah, neupeumeu'ah. Andai kata nyoe neupeumeunang, ya Allah, neubilah jalan kebaikan keupada gobnyan, bék neupeudosa lôn bak uroe keumudian. Lagée nyan, ataupun ta-istikharah-istikharah. Tanyoe kan geuyue meudoa, nyan bak piléh peumimpin nyan teungku keuwajiban. Han tapiléh lé geutanyoe takot meunang awak salah. Nyai tanyoe pih salah teuh. Lheueh tapeumeunang lé geutanyoe, dudoe peubuet salah. Nyai tanyoe juga keunong teuh. Gara-gara geutanyoe roh meudukung ureuëng salah. Man pakiban? Meunyoe neutanyong pakiban, teungku hana teudeungoe peugah ban uroe nyoe. Kiban taneuk peugah, boh soe taneuk piléh. Teutapi, lé geutanyoe uroe nyoe na pandangan baten, teuka nyan. Até takalon-kalon nyoe cocok, nyoe ka beutôi. Bak meunurot takira-kira lé geutanyoe, nyoe meunyoe teukeudi meunyoe nyoe tapiléh, insya Allah na cara singoh uroe kiamat ataupun na ipeubuet keubaikan, tanyoe nyang tanilai keubaikan dan tanilai brok gob pih hanjeuet. Hana peue tapiléh sipancuri mandum. Nyan tanyoe ka tatudôh ureuëng laén sebagai manusia jahat, suudzan. Nyan pih tadidik até teuh. Teuma droe ku Abia barang kapeue neupeugah hana kujak. Ka keuh, bék tapeuna meudawa ngon lôn ma. Bék dawa ngon lôn. Sabab hana pakat meudawa. Peue huköm? Meunyoe meunang ureuëng salah gara-gara hana tajak geutanyoe, meunyoe tajak geutanyoe, lahé nyang beutôi. Watée tapiléh lé geutanyoe nyan, roh meupiléh nyang hi beutôi. Meunyoe hana tajak, sika teuntée meunang nyang salah. Nyan tanyoe salah ureuëng nyan. Artinya kita tidak hadir memberi dukungan kepada yang baik. Meunyoe tatanyong soe nyang göt teuma lam kawan nyan, hana teusoe. Hana tatusoe dubna nyang jelas karena mandum samar-samar. Tetapi geutanyoe manusia nyang ka dewasa, kita tahu mana yang baik, mana yang jahat. Ka. Assalamualaikum, Abia. Waalaikumsalam. Sidroe ureuëng inong ka na lakoe. Nyoe, niet istri tersebut ngajak untuk umrah akhir tahun ini ataupun tahun depan. Tapi si suami menjawab, "Insya Allah." Tetapi si suami udah ada niat umrah bersama keluarganya. Tetapi si istri kebetulan bersilaturahim ke apa cutnya, putra lé nyoe. Lagée ureuëng baca cerpen nyoe. Kebetulan anak-anak perempuan apa cutnya mengajak umrah adik istri yang belum berumah tangga. Sehingga si istri minta ikut juga. Lalu si istri minta izin suami. Suaminya tidak mengizinkan. Sudah membicarakan baik-baik. Kalaupun bersikeras kepala, tetap pergi sendiri. Sehingga si suami mengatakan, "Kalau kamu tetap menunaikan niatmu, menjalankan niatmu, maka kamu tertalak." Ha, meunyoe kajak umrah cit, kutaleuek kah? Apa hukumnya, Abia? Dan bagaimana umrah istrinya? Menurut pemahaman istri tersebut boleh melanggar perintah suami apabila tujuan ibadah. Terima kasih Abia atas pencerahannya. Nyoe putra tapeugah malam tapanyang kah? Gata bereh-bereh. Meunoe, na sidroe peurumoh ka lheueh geumusyawarah ngon lakoe, lakoe ka lheueh geumusyawarah ngon peurumoh, meunyoe mudah raseuki geubri lé Allah, insya Allah thon nyoe tanyoe tajak umrah, ka pakat dua. Adakala meunyoe hana si tajak thon nyoe, tajak thon ukeue, nyang jeulaih ureuëng nyan ka geupakat jak umrah. Ka, nyan keuputusan dua geuh kana. Nyoe cerita lé BU. Ha, nah. Rupa-rupa jih, bak saboh uroe lheueh na keuputusan lakoe binoe reuncana umrah, lé peurumoh geuwoe u rumoh Abah Cut geuh. Abah Cut nyoe tau adoe ma geuh. Adoe ma ataupun mak jik lah. Adakala adoe ayah, Abah Cut. Ah, watée trok keunan bak rumoh Abah Cut, rupanya ya Abah Cut nyoe teungoh geupeugah-peugah keuneuk jak umrah keuluwarga. Kheun peurumoh nyang ka lheueh na pakat ngon lakoe, "Okong nyang ureuëng droen jak umrah, neuba lôn." Sabab ureuëng nyoe geujak keuluwarga mandum. Ha, lé ureuëng inong nyang ka lheueh na janji geuneuk jak umrah ngon lakoe geuh thon ukeue, kheun lheueh buet geucok keusimpulan geuh nyan, geuneuk jak umrah ngon keuluwarga, ngon keuluwarga Abah Cut geuh. Ha, beudôh inong woe rumoh, peugah teuma lakoe, "Ayah, hai, lôn kujak umrah aju ilée jeuet." Ha, hai peue kajak umrah lé, lé nyang kapreh lé gohlom trok watée nyoe. Kon, lôn jak ngon Abah Cut lôn. Ha, lôn jak ngon adék mak ureuëng nyang geujak keuluwarga. Kheun lakoe, "Bék kajak." Ipeugah lé peurumoh, "Adak hana bijak, bék kujak." Kheun lakoe, "Meunyoe biet kajak, bék lé kawoe keunoe." Ha, lah hana geutamah. Kajak beu ié pok-pok keu keudeh. Nyan ipok-pok lé ié ku tsunami. Ha, kana ureuëng kheun beu ié pok-pok, ié pok-pok nyan ibalot-balot lé ié meuninggai teuh. Ha. Lé ureuëng inong nyoe teutap geujak. Itaklek teuh lé lakoe. Meunyoe jadeh kah ka umrah, lagée pikeran kah kajak ngon syedara ma keuh, berarti kah rhot taleuek ngon lôn. Kheun peurumoh, kiban lakoe. Lagée Iblih geupeugah droe. Tajak ibadat anjeut. Kheun peurumoh, "Hai Abu, neubi ju keudeh idin kujak. Nyan ilôn kujak umrah kuniet pahala keu droe." "Hana kupeureulée keu pahala kah. Kujak keudroe ku mantong singoh." "Hai kuhadiah pahala keu droeneuh. Ilôn kujak ibadat nyoe." Ha. Meunyoe memang umrah sunat, tak boleh. Kecuali umrah kaui, nazar. Meunyoe nazar nyan wajéb peuglah. Nah, geumeukaui seucara pribadi. Nyang geucok alasan lé ureuëng inong nyoe, nyoe geutanyong huköm, teukeudi gobnyan geujak umrah, peue huköm sabab lakoe ka ipeugah, meunyoe kajak kah rhot taleuek kon ka itaklek. Tapi gobnyan geuyakin, nyoe geujak bak ibadat. Nyang muphom gobnyan, jak ibadat hana peue-peue lawan lakoe. Nyan salah kitab. Nyang geupeugah hana peue-peue lawan lakoe bak peubuet ata wajéb. Peurumoh geuneuk jak beuet bab seumayang, peurumoh geuneuk jak beuet bab meusuci, lakoe hana jeuet sapeue, kheun lakoe bék kajak. Ilôn payah kujak kujak beuet ngat sah ibadat. Meunyoe kajak, kah durhaka ngon lôn. Nyan beudurhaka jak. Insya Allah peurumoh hana durhaka, lakoe nyang jeulaka. Pakon? Nyan barô na surah. Hana cerita taat keu ureuëng bila bermaksiat kepada Allah. La ta'ati 'alal makhluk in kana fi ta'atih li maksiati lillah. Tidak ada istilah memberi, mentaati manusia, kalau pada saat mentaati manusia terjadi kemaksiatan kepada Allah. Jak umrah, huköm jih sunat. Beudôh peurumoh, jak peubuet ata sunat. Takzim keu lakoe wajéb, ilawan lakoe. Taleuek rhot perjalanan umrah dosa. Karena nyoe wajéb meukaleueng ngon sunat, han meunang sunat, teutap meunang nyang wajéb. Jikalau masih ada waktu, izin satu pertanyaan. Ho ka jeuem lôn. Poh 12 paih. Oh, kon, lewat 3 menit. Pertanyaan, tha, dua, lhèe, peuet. Peuet boh treuk, kiban? Peue habéh, peue bèk? Tapi kasih. Kiban? Oh, nah. Meunyoe na watèe ya biya, kuteumanyong saboh treuk. Nyoe lheueh gobnyan tanyong saboh treuk, na lhèe boh treuk. Kiban pendapat droeneuh Abiya tentang pemahaman Wahabi yang makin marak di Jakarta? Oh, meu Jakarta, idéh Aceh pih leubeh. Berbanding terbalik dengan di Aceh yang mungkin bisa dihitung jari. Nyang keujeuet bèk trép-trép that lam rantau neuwoe keudéh gampông nyoe geuh. Dan bagaimana menjaga keluarga dan saudara kita daripada pemahaman Wahabi? Huköm jaga nyoe wajéb. Hana teuteungoh lé Teungku, hana teuteungoh jaga lé ya biya, hanjeuet hana teuteungoh wajéb teungoh. Nyan tanyoe keuwajéban. Pat salah Wahabi lé, ubé raya salah pun hana pat. Nyan Wahabi nyan kan awak nyang memang beutôi-beutôi ineuk peugadôh. Mereka ingin menghilangkan jejak nubuah Nabi Muhammad yang sebenarnya. Nyoe kan fitnah. Dipeubidaah meunoe, peubidaah meudéh, nyang keubeue buet jih ineuk peugadôh sunnah. Nyoe lagèe peugah mantong hanjeuet maulid. Watèe hanjeuet maulid, berarti hana lé acara sapeue. Padahai bak maulid nyan hana masalah sapeue, nyang na sing ibadat. Watèe na maulid, na khanduri. Khanduri nyan kan geubagi-bagi makanan keu fakir miskin ka tabagi. Na santunan yatim, na seulaweuet, na nyoe, na jih, na beuquran siat tagöt mandum. Tapi peugah lé awaknyan, ata nyan bid'ah, hana bak masa Nabi. Nyang keubeue buet awaknyan ingin menjauhi umat untuk mencintai Nabi Muhammad. Salah. Nyang tukang teut rumoh Nabi beurjih, nyang tukang lheueh rumoh teumpat lahé Nabi di Meukah, awaknyan. Sabab ipeugah ureueng nyang jak-jak haji bak watèe nyan mandum geujak saweue rumoh Nabi, kiban han geusaweue ilèe. Nak meujeuet ipeugadôh raudhah, raudhah, raudhah ineuk pho. Nyan rumoh Nabi ka ipeugah dudoe rumoh bangunan kunèng nyan. Nyang uroe nyoe jeuet keupada putra na ni, peue kheun? Ngon pintoe teubiet ranoe, meuseuti nyoe pintoe sa'i, tanyoe lheueh tasa'i, tateubiet ju keunoe, tatreun ju keunoe, nyoe blah noe na rumoh nyang jeuet keu pustaka uroe nyoe. Rumoh nyang warna kunèng. Nyoe inoe teumpat lahé Nabi Muhammad beurjih inoe. Ha, nyoe keunoe blah noe bak iduek WC, geupeugah inan rumoh iduek, rumoh teumpat geuduek Abu Lahab jameun. Ha, uroe nyoe ipeugah WC inan. I donya kon ju brok. Bak teumpat geuéh Abu Lahab jeuet keu patong nyoe uroe nyoe. Geuancam lé ureueng jameun, meunyoe hana kapeugöt rumoh Nabi lagèe thot, nyan kamoe meujak keunan meupeugöt prang barô ngon awak kah. Ipeugöt rumoh Nabi tok, nyang laén hana ipeugöt. Mimbar mazhab, mimbar empat mazhab mereka rusak sampai gadôh bijéh-bijéh. Mimbar Imam Syafi'i gadôh, mimbar Imam Malik gadôh, mimbar Imam Hanafi gadôh, mimbar Ahmad bin Hambal gadôh. Kuburan ipeusari bandum. Ngat bèk mupat alamat, ngat bèk mupat jejak. Tetapi karena han lheueh keu awaknyan, Allah Taala pih ka neujaga. Artinya Allah Taala tidak mengizinkan. Man kiban cara tajaga aneuk teuh uroe nyoe daripada keluarga tanyoe daripada pemahaman nyang salah nyan. Maka meuhan seulamat inoe Jakarta cok aneuk puwoe gampông. Cara seumike. Cukup sakét teungku. Maté teutinggai, lagèe maté kaméng hana soe jak bak kubu. Man tameudoa nyan ka hana meucéh jak bak kubu. Beutôi. Meunyoe meudoa barangkapat tameudoa trok. Nyang ipeugah ureueng nyang meudoa bak kubu, ureueng nyang meulakèe bak batèe jeurat. Pajan tahôi jeurat geutanyoe tameulakèe. Ha, ti ulo-ulo nyang keubeue buet mereka ingin menghilangkan kesunnahan yang sebenarnya. Hukum menjaga keluarga wajib. Ka. Assalamualaikum, Abiya. Waalaikumsalam. Tulông titip pertanyaan saboh bak Abiya. Hai peue titip lom ka kubaca nyoe. Peue huköm kalau tanyoe keuneuk meurumoh tangga, tapi mak dari si wanita hana geusetujui kalau bukan dengan mahar yang ditentukan lima inong? Karena kesanggupan tanyoe hana lagèe geulakèe lé ma si inong. Sedangkan si wanita nyan ka beutôi-beutôi ingin ngon geutanyoe. Neutulông that-that gurèe meutuwah, neutanyong siat bak Abiya. Kiban cara kucok keusimpulan ilôn. Na sidroe ureueng agam geuneuk meunikah ngon sidroe ureueng inong, tapi han sép jeulamé. Ha, nyang na mampu geumé sekian, lima jih geuyue tamah. Kiban cara, awaknyan dua ka beutôi-beutôi ineuk tem, si inong ka jeuet nyan lakoe, lé lakoe ka jeuet nyan peurumoh. Meumasalah jeulamé han seb. Hana masalah, saba-saba ju ilée siat, ataupun meunyoe na keuseumpatan, na méuh nek di pageue kubah. Ji peugah cara ju cok ubit seb, ha? Hai nyoe kon huköm nyoe. Kiban cara tapeugah. Ilôn nyang keuneuk peugah kan bék neumeukawen plueng. Bék neujak peuplueng aneuk dara gob, neujak meunikah kon bak ureuëng nyang sah peunikah. Neujak meunikah barang-barang kapat. Neujak meunikah bak nyang kon kantô nyang sah. Memang jeuet meunikah seucara sirri. Nyang geukheun nikah sirri, nikah tanpa mahkamah. Tapi na wali nyang sah, na saksi nyang adé. Nyan nyang geukheun nikah sirri. Cok aneuk dara gob jak peunikah yub-yub tutoe toh lé. Ha, óh lheueh nyan keu saksi, jih, bukon RBT pané lé. Ha, bacut-bacut taho jih nan. Ha, lheueh meunikah pajoh bubungkoh buguri saboh bungkoh sapo. Ha, jok ongkoh 500 ribée keu ureuëng peunikah. I teungku i peunikah pih hana gét imai, ka nyang peurumoh droe geuh malam baroe baleueh geutaleuek. Ha, beupaja iman nikah. Nyan han ék tamamam nyan. Ha, hanjeuet nyang taneuk peugah, meunyoe memang hana geusetujui lé keuluwarga, peusan lôn, meunyoe hana setuju keuluwarga, adak jeuet hai adoe meutuwah nyang muda-muda nyang neuneuk meunikah, bék kapeutheun that cinta kah, meunyoe hana ridha ma, hana ridha yah, hana bahagia kah dum dua. Lakée laén bak Allah. Saba-saba. Ha, na cara geubri lé Allah. Bék tapaksakan droe untuk tetap menyambung percintaan tanpa ada doa terbaik daripada ureuëng syik nyang teumpat tameungadu lé geutanyoe. Hana göt. Hana bahagia teuh. Sabab hék that sakét dang, itimplak lé keuluwarga ampah sakét. Ka. Assalamualaikum, ya, waalaikumsalam. Meunyoe tanyoe taneuk hakikah keu aneuk agam, peue na meusti kaméng agam atawa jeuet kaméng inong asai kaméng? Asai kaméng jeuet. Kaméng nyang kon nyang kaméng beudeb. Ha, bék kaméng peujuet that, bék kaméng sakét, bék kaméng cacat. Meunyoe tasie item pajoh lé ureuëng, jeuet. Man na meusti kaméng agam? Hana. Man geupeugah kaméng gasie agoe, tujuan sie akikah, kaméng beurayeuk. Kareuna rayeuk akikah rayeuk darah, le darah, le bulée, le asoe. Ha. Meunyoe huköm keu sah, ét ka trok umu kaméng ka béreh. Man na meucéh kaméng agam kaméng inong? Hana meucéh. Cuman nyang göt kaméng agam. Kaméng inong, ateueh nama trok umu jeuet cit. Hana meucéh. Ka. Assalamualaikum, ya, waalaikumsalam. Kiban huköm tameukat barang ata ipeugöt lé Israel? Roh droeneuh apoh Palestina. Sedangkan ulama ka geupeugah nyan hareuem, sedangkan barang bak geutanyoe mantong le ata tabeulanja awai. Mohon penjelasan, Abiya. Hai ka lheueh tabloe. Barang nyan haleue. Tanyoe ka lheueh tabayeue ateueh tabloe awai. Watée nyan hana tateupeue, ataupun pura-pura hana teupeue. Nyoe uroe nyoe ka na keusimpulan ka pakat bék lé tameukat, bék lé tapeubloe barang nyan. Pakiban? Meunyoe teukeudi taböh mubazir, sedangkan nyata-nyata haleue bék lé tapeubloe, tameuseudeukah ju keudeh. Ka meunyoe tameuseudeukah hana ngon tabloe barang laén nyang kon barang nyan. Ilôn ka lheueh kubloe, ka lheueh pulan, ka lheueh pulen. Meunyoe memang ata nyan ka lheueh tabloe, nyoe bék na peugah lôn untuk kudukung Israel beuh. Nyoe masalah jih tanyoe bék mubazir, bék taböh, bék tatanom. Ata nyan ata haleue. Meunyoe memang tanyoe ka lheueh tabloe, ngat jeuet tabloe barang laén nyang ka lheueh tabloe nyan, neupeubloe. Óh lheueh nyan tabloe-tabloe laén bék lé roh barang awaknyan. Sabab Israel nyan hana blang jih, hana blang, hana lampôh jih. Ha, nyan meunyoe teukeudi bit ureuëng Islam geutem cok keusimpulan, paleng kureueng inoe di Indonesia icok keusimpulan mantong lagée Himalaya. Himalaya, McD nyan ka ibalek nan, Mat Dolah. McDonald, ini di Himalaya na tinggai saboh ya balek nan. Hana ituléh lé McDonald, peue cit Mat Dolah ipeugah. Geupike lé ureuëng bangai geuh, han geutamong lé. Nyan meunyoe teukeudi andai kata ureuëng Islam sepakat hana cok lé barang awaknyan, bangkrot maté deuk awaknyan. Uroe nyoe ka beuhe awak laén nyang kon ureuëng meuiman untuk di-blacklist barang awaknyan. Mai tanyoe nyoe pakriban cara, tanyoe ureuëng meukat, tanyoe nanti ka lheueh tabloe. Meunyoe ka lheueh tabloe, tajok keu ureuëng laén hana tapeubloe balek, ataupun peubloe ju murah-murah, bék lé tacok laba, sebagai bukti geutanyoe mendukung di ateueh perjuangan ureuëng nyoe, tajak bloe teuh barang laén nyang kon barang awaknyan. Meunyoe teukeudi barang ikeubah lé sales, telepon sales pulang. Bék roh tanyoe ureuëng bantu. Tanyoe tapeugah, "Hai meunyoe teukeudi kupulang barang nyan ilôn hana ngon kubloe breueh, hana ngon kubloe breueh peurumoh, oh, hana ngon kubloe beulanja, hana ngon lôn puwoe beulanja keu aneuk." Tanyoe teungku ka deuh tapeugah beulanja keu aneuk. Lé aneuk geutanyoe ipat Palestina, aneuk yatim deuh, bék ilée tapeugah na nyoe na jih, meu ié putéh teungku hana lé. Nyan mau dan tidak, itu tergantung daripada kasih sayang dan keimanan. Meunyoe inak tanyong bak lôn, peue barang nyan Nabi Yakub boh keudeh, kutiek lam krueng keudeh, meunyoe ata haleue teungku, bék. Ka tabagi tameuseudeukah aju keudeh. Ha, meunyoe tapeubloe ngon tabloe barang laén nyang kon barang awaknyan, ha, meunyoe ka lheueh tabloe, ka sah ka lheueh tabloe. Ha, tunai tanyoe tabloe. Nyan sama dengan tapeubloe lom untuk tatuka barang laén nyang gét, nyan hana masalah. Tapi meunyoe ata neumutang bak sales, neutelepon sales neupulang. Bék lé tameukat ata awaknyan. Wallahu alam. Kabeh.